Nyob zoo dua ib hnub tshiab rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij phooj ywg nkauj muam sawv daws huv tib si na. Nyob li hnub no kuv los kuj tuaj txog rau ntawm ib qhov chaw uas lawv hais tias ib qhov chaw ua si nyob rau sab Vas Vias ntawm no na. Ces nyob rau qhov chaw ua si ntawm no ces cov tib neeg tuaj tsim qhov chaw ua si no nws tseem nyuam qhuav pib tuaj tsim xwb, tsis tau muaj neeg tuaj ua si kiag na nyob rau qhov chaw no. Ces nyob rau thaj chaw ntawm no lawv pib tuaj tsim cov chaw ua si rau cov neeg txawv teb chaws los ncig ua si li ntawd. Tab sis nws ua tsis tau tiav li ntawd ces nws ho muab tso tseg li ntawd lawm ces kuj tsis muaj neeg tuaj ncig ua si li ntawd na. Ces muab hais los nws kuj nqis peev ntau kawg nkaus thiab. Ces qhov chaw ntawm no lawv muab hu ua Taj Huaib Xab no, nws yog dej tsaws tsag. Tab sis qhov dej tsaws tsag nws nyob rau puag pem peb hauv ntej, yog tus dej ntawm no rau puag pem lawm na. Nws nyob deb heev rau ntawm qhov chaw lawv tuaj ua vaj ua tsev no li 2 ki lus mev kev ntawd na. Ces tus dej tsaws tsag ntawd nws yeej poob tsag siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li ntawd na. Tab sis tus tswv ua qhov chaw no nws nrau kev mus tsis tau txog rau ntawm qhov chaw dej tsaws tsag ntawd ces nws cia li tuaj ua qhov chaw nyob chaw ua si rau ntawm qhov chaw tiaj tiaj no ua ntej. Qhov chaw no yog hais tias nws yog tshwm sim los ua ib qhov chaw thoob thiauj zoo nkauj no tej zaum nws yeej yuav zoo nkauj heev na. Vim rau qhov muaj tej roob tsuas sawv siab siab zoo li no ces nws zoo nkauj kawg nkaus. Nyob rau sij hawm tam sim no los kuj yog sij hawm sawv ntxov ntxov tas zog thiab ces tseem pom pom huab li ntawd na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Peb sib cog mus ncig saib seb lawv ho ua tau li cas li cas tseg cia lawm, lawv ho tsis ua ntxiv lawm na. Lawv los kuj tuaj nqis peev ntau kawg nkaus rau theeb tsam ntawm no lawm, uas yog tuaj ua cov vaj cov tsev los tuaj ua tej niag laj kab tej, xov tej laj kab tej ntawd ntau kawg nkaus lawm na. Lawv kuj tuaj nqis peev ua hnyav tsawv lawm thiab. Tab sis yog vim li cas tus tib neeg los tus tswv ntawm no cia li tsis tuaj ua lawm ces cia li tsis tshwm sim li ntawd lawm na. Ces kuj hnov li lawv hais cov neeg txawv teb chaws lawv kuj ncig tuaj txog li ib ob lwm thiab. Vim rau nram ncauj ke nws muaj phaj khos xab nas los yog nws muaj ib daim duab rau nrad kuj zoo zoo nkauj heev thiab no ces neeg thiaj tuaj saib tiam sis nws tsis raws li daim duab na. Vim rau qhov qhov dej tsaws tsag ntawd nws nyob deb heev. Qhov dej tsaws tsag ntawd nws nyob deb deb rau ntawm qhov chaw ua si ntawm no ces tib neeg thiaj li tuaj txog ib lwm xwb ces lawv yuav tsis tuaj ntxiv lawm. Vim rau qhov twb tsis muaj dej tsaws tsag thiab twb tsis zoo nkauj li qhov lawv daim duab nyob nram ncauj ke nrad na. Peb sib cog mus saib seb lawv ho tsim tau dab tsi dab tsi tseg lawm es lawv ho tsis ua ntxiv lawm. Lawv ho cia li muab tso tseg zoo li no, cia li ua rau ib qho chaw uas cov niam txiv pej xeem nyob rau lub zos Nas Xus lawv tuaj tso nyuj tso twm los lawv tuaj tu tsiaj tu txhu nyob rau ib theeb tsam ntawm no tuaj zov lawv qhov chaw li ntawd lawm xwb. Raws li kuv saib ntawm no, lawv kuj yog tuaj nqis peev ntau kawg nkaus rau lawm thiab na. Yeej loj xov yuav tej pob tawb khwb qaib ntawd tuaj khwb rau saud, los yog tuaj dai rau ntawm tej vaj tej tsev no nrog rau tej kaus mom nyob rau nram cov qhov rooj nrad tib si na. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws yog qhov lawv tuaj ua cov tsev ntawm no na. Nws muaj ib lub nyob no, nws ib lub nyob rau nrad, nws muaj ob peb lub nyob rau sab tid thiab. Lawv kuj tuaj ua ib qho chaw teev hawm zoo nkauj nyob rau sab tid thiab na. Ces nyob rau ntawm tej ntug lawv lub vaj uas thoob thiauj ntawm no ces kuj yog lawv tej Hmoob niam txiv laj mej pej xeem tej liaj tej teb uas yog tej pob kws los tej zaub nyuj tej ntawd nyob rau tim lawv tej ntug vaj ntug laj kab sab tid na. Lawv kuj tuaj ua tej rooj tej tog nrog rau tej qhov chaw ua si los yog lawv yuav cov thoj yas dawb dawb ntawd coj tuaj ua li ntawd rau hauv lub vaj hauv no zoo nkauj kawg nkaus lawm thiab, tiam sis yog vim li cas nws ho tsis tshwm sim tseeb tiag na lub vaj ntawm no. Ces nyob rau kiag ntawm no nws kuj muaj ib tug dej loj loj nyob rau ntawm kem ntawm nruab nrab ntawm no, ces lawv kuj ua ib qho chaw nyob nyob rau sab dej sab tid. Ho nyob rau sab tim no nws kuj muaj ib qho chaw nyob nyob rau sab tim no thiab na. Peb sib cog mus saib kiag rau ntawm tus choj ntawm no, peb ho yuav mus saib kiag rau sab tid seb nws ho yuav zoo li cas na. Thiab yog vim li cas tus tswv ntawm no nws yuav tuaj nqis peev loj loj li no tag ces qhov chaw ua si no nws ho yuav tsis tshwm sim li ntawd na. Nyob rau qhov chaw ntawm no nws yog ntawm tus qab choj uas kuv tau tsom rau peb sawv daws pom li ntawd na. Tab sis lub caij no thiab lub sij hawm no ntuj kuj los nag ces dej kuj huam huam, ces dej thiaj li lws loj loj dej nrov nrov li ntawd tag zog na. Ces nyob rau lub thauj uas dawb dawb peb pom nyob rau tim no ces nws yog lub thauj lawv ua fais fab na. Lawv cug dej li no coj los ntaus ib lub dais nyob rau nram hav nram no ces kom nws ho ua tau ib qho fais fab rau cov kwv niam txiv kwv tij sawv daws. Muaj ib tug kwv tij nws tuaj zov lawv qhov chaw ua si ntawm no thiab nws tuaj yug tsiaj ntawm no ces kom nws tau dej siv li ntawd na, tau fais fab siv li ntawd na. Peb sib cog mus saib kiag na. Ces nyob rau teb chaws ua si no nws tsis tshwm sim tseeb li no ces lawv kuj tuaj muab tej no xov thaiv nyuj thaiv twm li no kom tej niag tsiaj txhob nce mus rau saum tus choj saum no. Ub, tus choj no rhiab neeg kawg. Lawv kuj tuaj ua ib qho chaw zoo li no na. Qhov chaw no tej zaum lawv ua rau neeg, kom neeg hla pais nyob sab nrad los yog pais sawv sab nrad ces nws zoo nkauj li ntawd, zoo thaij duab ua si li ntawd. Nyob rau tej vaj tej tsev ntawm no, lawv kuj tuaj nqis peev ua tau zoo zoo nkauj li no lawm. Lawv kuj rau tej niag ka lus thiab muaj iav, daim ntawm no nws yog daim iav na, thiab ua chaw ntxuav tes tib si zoo zoo, ua fais fab xaj chaw xaj xov tooj tib si ntawm no na. Ces lub tsev ntawm no raws li kuv muab saib mas ntxim li yuav yog ib lub khw noj khw haus na, yog lub khw ua noj ua haus ntag, tiam sis nws tsis tshwm sim tseeb tiag ces thiaj li tsis raws li qhov xav xwb. Ntxim li lawv tuaj nqis peev loj kawg lawm thiab na, tuaj ua tej ntoo no, tuaj ua tej vaj tej tsev no, ntxim yuav tag nyiaj ntau heev lawm thiab na. Ces cov uas peb pom nyob rau ntawm no ces yeej yog tib co rooj tog uas yuav npaj ua rau cov neeg noj mov los zaum so noj zaub noj mov tej ntawd no na kuv ntsia. Tab sis nws tsis tshwm sim tseeb ces cia li nyob nphob xwb xuav li no yam tsis muaj dab tsi li. Ces cov tog ntoo nyob rau pawg lug saum rooj saum no ces yeej yog tib co tog zaum ntag na. Lub tsev no kuj yog loj kawg nkaus thiab na. Lub tsev ntawm no ces yeej yog nyob rau ntawm li 20 mev, khun 20 los yog khun 30 li ntawd lawm na. Yeej yog lub tsev loj kawg nkaus li ntawd thiab ntag. Ces nyob rau tim tej ntug hav zoov tid ces tsuas yog hav zoov lawm xwb, thiab fab fab tas zog li ntawd lawm xwb. hav zoov hav ntoo los cum nrig xwb. Thaj chaw ntawm no ntxim li yog tias nws tshwm sim tseeb tiag mas nws yuav zoo nkauj heev thiab na, vim yog nws nyob rau hauv hav xub ntoo loj li no xwb ces nws ntxoov ntxoo xiv xiv nyob kawg na. Nyob rau ib txoj ncauj ke uas tuaj rau nram, ncauj ke tuaj rau ntawm qhov chaw si no ces nws yog nram no na. Ces kuj yuav tuaj rau ntawm lub tsev uas kuv hais tias tsev noj zaub noj mov ntawm no. Ces nws ho mam li mus rau puag sab pem uas peb sab xis pem no na. Ces nws ho mam li mus ntawm no rau puag pem. Ces lawv tuaj ua tej hoob nab no zoo zoo li no kawg nkaus na. Yog li nyob rau ntawm daim paib ntawm no los yog daim ntawv ntawm no, lawv sau hais tias dej tsaws tsag me no ces tej zaum nws yuav yog li ntawm txoj ncauj ke uas tus Maim Luj Xos nws taw mus rau pem no ces txoj ncauj ke mus rau tus dej tsaws tsag me uas yog nyob rau sab xis ntawm tus dej loj ntawm no na. Ces lawv kuj tuaj ua tau tej hoob nab no nyob rau puag pem tej no tsis muaj neeg siv li ntawd li na. Ces txoj ncauj ke mus rau pem tus dej tsaws tsag me ces nws yuav nce txoj kev ntawm no mus rau sab xis ntawm no rau pem tus dej me lawm na. Ho tus dej tsaws tsag loj ces ntshe yuav yog tus dej loj tod mus rau puag pem ub na. Nyob rau ntawm no lawv kuj tuaj ib qhov chaw teev hawm li no thiab na. Qhov chaw teev hawm ntawm no lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg nkaus lawm thiab na, tiam sis tsis muaj neeg tuaj tu thiab tsis muaj neeg tuaj ces lawv tsis muaj leej twg tuaj teev hawm li na. Peb sib cog mus saib kiag ze ze seb lawv ho puab tau tus dab tsi dab tsi tso tseg rau tid na. Sib cog mus saib kiag ze ze seb lawv kuj tuaj puab tau. Ub tau no zoo zoo li no lawv yeej tuaj teev hawm kawg nkaus li thiab na. Qhov chaw teev hawm ntawm no. Lawv kuj tuaj ua zoo nkauj kawg nkaus li no thiab. Nyob rau cov duab uas duab neeg zaum rau saud no, cas zoo khwv khwv neeg kawg nkaus li thiab na. Lawv kuj tuaj ua chaw teev hawm no rau tej chaw no ces nyob rau saum tej ruj tsev vov saum no ces tej yog tej kab npab tej, ces kuj muaj khaub muaj ub muaj no poob los tsoo ces tawg tawg tag li no lawm na. Kuj tsis muaj leej twg tuaj tu li lawm. Nyob rau lub sij hawm no los kuv kuj rov qab los rau nram lub tsev uas puas tas kuv tau thaij thaij rau peb saib ntawd na. Ces nyob rau qhov chaw uas lawv phaj khau xab nas ces nws zoo li daim duab ntawm no na. Tab Huaib Xab Vas Vias na. Ces nws zoo li no. Lawv ua zoo nkauj li no na. Ces nyob rau lawv tej duab uas lawv thaum lawv tuaj pib pawj ntawd ces tej zaum lawv yeej ua tau zoo zoo nkauj tsawv thiab, lawv thiaj li tau muab yees tau cov duab zoo zoo nkauj li ntawd na. Ces nws muaj zoo li no, muaj xuam maj kiab thiab thab nub mus nrog rau tej chaw nyob chaw pw uas yog tsev kaum ntawm no thiab Tab Huaib Xab peb uas yog dej tsaws tsag peb na, dej tsaws tsag ob, dej tsaws tsag ib muaj thoob plaws li no puag saum no na. Ces Ces lub liaj tsaws tsag peb uas lawv hais thiab lawv tau thaij duab ntawm no ces yeej yog lub liaj tsaws tsag uas siab tshaj plaws na. Tab sis nws nyob deb heev ces neeg mus tsis txog kiag li. Ces ua ntej no kuv los coj peb saib lawv qhov chaw ua si uas tsis tau tshwm sim nyob rau ntawm no. Peb los saib li no xwb, ua ntej no thov kom ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo nawb, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nawb.